aga see ei ole niisama laulmine ega rusti löömine siin, eks ole? Meil on reeglid ka. Kui on riim, siis tuleb riimida. Eks ole, kõik saavad aru. Kui ei riimu või kordavad riimi, siis langeb välja. Kahjuks. Sellised on reeglid. Ning selleks, et nad saaksid üldse alustada ja millega riimuda, eks ole? Siis ma paluks siit kohe teie nime punases. Anu! Anu on esimene nimi, millega rakkad. Ja anna loobu. 5, 4, 3, 2, 1, ruutu 10! Ma tean ühte neidu, kelle nimi on Anu. A do run, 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 a do run, run. Ta on hästi kaunis neiu, tal on palju kanu. A do run, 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 a do run, run. Yeah! Talle meeldib vanur. Yeah! Tal on joogi janu. Yeah! Ja tal on puuhalud. A do run, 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 a do run, run. Ainus, mis on Anul puudu, on üks sanum. A do run, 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 a do run, run. Temalt ainult ühte asja ma palun. A do run, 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 a do run, run. Yeah! Tal peas on tanu. Yeah! Vaad! Ma tean ühte neidu, kelle nimi on Julia. A do run, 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 a do run, run. Ma, mulle meeldib lakkuda ta Julia. Yeah! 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 Ole muusik, kats! Ole muusik! Aga kini. Vaad, poema lendas välja. Ei ole! Ma läksin jooksin taha või häbi pärast. Sorry, Julia. Toivo, kui sõnist sulle mõndu lakkuda tema Julio. Ah, Julio! Aga Julia. Jaa, tuleb Super Battle. Super Battle! Martini ja Silveri vahel. Ja võtame kuskil siit keskelt teiega igakama nimi. Rauno. Rauno! Ma tean ühte poissi, kelle nimi on Rauno. Do run, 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 a do run, run. Tal on ka vend, kelle nimeks on Tauno. Do run, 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 a do run, run. Yeah! Yo! Yeah! Go! Yeah! Rogo!